Before 10. SU natin boy, wala tayo SU. Tara. Apakar boy. Tara. Apakar. Pasok boy, pasok. Okay, baba tayo boy, baba. Pag left na, left. Pamit tayo. Okay, akuan. Push. Wag. Atras nyo. Papulis dan. Kalatan nyo dito boy, kalat nyo. Okay, gagi, atras nyo. Okay, tangin na. Kayo. Kanya-kanyang tawas mo. SP na labas na. Tayangan nyo yung oras na mga yan. Bobo yan. Labas tayo. Tagin na yan. Tara, apakar. Mid. Pasok mid. Saan ka bang? Labas niya. Apakil. R. Pasok R boy, pasok R. Wala MS muna Jay. Ano? Akuan. Up. Labas tayo. Sa airport mo, bobo. Apakar. Lagi naman isip pa ano bang. Ayan nyo, gagi. Ito na oh. Boy, pasok. Walang yun. Tara, ano siya. Wala pala si Tolly na matay. Hindi napansin. Next stage ka na. Ako hanap. Ito mo na dalawa. Hindi ayap. Combo up. Tara. Baba tayo, baba. Left. Up. To. Light speed boy. Hindi naman tayo. Light speed. Tara, bros. Wait lang, kulang isa. Ayan siya. Up. Ayun. Yeah. Talibong nga isa. Press boy. Ayan siya. Pile na. Ito. Sarap na no, 5. Push, angat boy. Okay, diretso. Wala. Ito, left. One up. DI. Up. Ay, papat. Tara. Galaw. Walk lang. 3. Okay, pitik mo. Tara, let's go. Okay, push mid. Akuan. Par na. Okay, push. Kompres nga, pwede, slide speed boy. Ito magkakaiwalay. Tara, 3, 2, 1, 2. Go. Dikit boy, wala kang light speed tuli. Tangin lang yan. Light speed nga uli. Tara, 3, 2, 1. Wag na. Tangin na, main. Hanga tayo ito, makro boy. Akuan. Up. DI, up. Combo, up. Baba nga.
Compress, kalate. MS mo. Likod. Squall, di ayap. Bypass yan. Akuan. Best na to eh. Panalo na MP dito eh. Par, ang inang yun. Okay, light speed ba eh. 3, 2, 1, tara push. Okay, Akuan. Up. Ayun o, naglalakad o. Sabay, takbo na. Takbo. Tangina mo. Boom. Okay, bahala kayo dyan. Taga-sahin. Akuan. Aren. 1 up. Huwag na. Putang-ina mo. Inabot tayo. Di mabot. Sayang. Apakar. Mid. Dali. Mid. Pasok mid, boy. Kami sana. Tara. Left. Harap likod. 1 up. Di ayap. Squall boy. Combo up. 1 up. Huwag na. Atras boy. Atras. Balik mail. 1 up. O, tara. Labas tayo. Apakar. Alay nyo, mananalo kayo kahit madami kayo. Apakar boy, tara. Apak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 5, Rono. 3. Rono nga. Atas mo na. Atas mo. 1 up. Ito mo na FS. 2. Di ayap. 3. Combo up. Ito. Harap likod. 1 up. Think. Di ayap. Squall boy. Combo up. 1 up. Harap niya boy. Di ay. Up. Dali. Ayun. Inuunahan pa. Boom. Tayo na muna. Tara. Labas na. Parela. Dali. Apak mid. Apak mid. 2, 1 SP boy. SP labas yun. Patay tayo. Wala pa palang mid tayo. Ano tayo? Apak L tayo. L. 3, 2, 1 pasok L boy. Pasok L. Okay. 3, 2, 1 harap pa. 1 up. Ayun o, gitnaan nyo na o. Di ay up. Squall boy. Tagus nyo. Baba. Oh, light speed. Ay puta, ina mo. Tara, kalat boy. 1 up. Di ay up. Boom. Ayan. And sino yung tax na yan? Nakabi kasi ako eh. Apak left. Up tayo. L. Tangin na matay. Tayo mo. Pwede. 1 up. Tara. Combo. L. 3, 2, 1. Pasok tayo. Dito siya. Press. 3, 2, 1. Push. Akuan. Yan nyo. Hindi. Atras yan. Galing kaliwa. Atras yan kaliwa. Push. Tagas nyo. 1. Up. Epes mo na 3. DI. DI. Up. Oh, squall boy. Squall mo na. 1 up. Combo. Up. DI. Up. Squall ulit. Boy, ato bang. Balik. Puta, yun na wala yan.
Papatayin ko yan, patayin ko yan. Hindi namatay, sayang. Ay. Napatay ko pa yung dalawa, gago. Sama. Apakaroy, dali. Yan ang gusto ko, mapalag. Uy, I see. Pasok R. Compress sa gitna. Akuan, makrabay. Akuan. Up. DI, up. Boom. Squall boy. Sa likod. Bambot. 1. Up. DI, up. Combo up. Boom. Squallers, tagus nyo. 1 up. Putang dami epes, oh. DI, up. Ito, epes. Combo up. Atras na, men. Boy ka pa. Tara. Abang mo image. Akuan, up. Combo up. Kaya mo, kulit mo. Labas na tayo. Apakara. Flashing R. Mid bang galing? 3, 2, 1, pasok mid. Okay, pasok mid. Okay, dikit ko dikit ka sa akin. Parang may Tara, pakarboy. Para na. Push na. Okay, diretso. Okay, compress. 3, 2, 1, push. Kalat nyo. Ayun o. Tuldok kayo. Tuldok. Akuan, dali. Push. 1. Up. Naglalakad o. DI, up. Malabas na pa. Nasaan yung pink? Namatay na. Tara. Balik tayo dun. Tara. Left. Compress boy. sayang. Tara. Nakasalubong atras sa main wave ah. Pero pag sync pala dyan. Takusa. Okay, push. Try 1. Up. Up. Ikot mo na. Combo up. Squad boy. 1. Up. Magmi-mid yun. Apa ka? Left. Pasok left boy. Walang mga MH ah. Walang MH. Ito sa gitna. Pasok ka. Tuloy. Kaya kasi nagchat ka ma. Pitatay ka. Pasok niyo. Diretso mo daw. Okay, pasok niyo. Wala si Aray dahil. Akuan, macro, 1 up. Ayun na. Tagila po, nakatakas si Tangas. Balik, 1 up, likod. Di, ayap. Call boy, 1. Huwag na, tagila mo. Sama ako dito, sasawaw. Apaka mid. Up mid. Okay, pasok boy, pasok yung mid. Tayo mga namatay. Pasok yung mid. Dito lang. Boy, 1 up. Ayun mo na, FS. DI. Atras sa DI up. Ayun na. Yan lang muna. Seb. Okay, atras boy. Okay, 1 up. Ayun na. DI up. Call boy. Dalawa kayo. 1 up.
Sige, dalawa kayo. Shoot nyo. Sige, ayap. Sige. SFDOD. SFDI pala. Sayang. Tangin na kasi Nate. Binili ako eh. Sa'yo na nga tong PL. Tuloy. Apak mid. Mid. Pasok mid boy. Pasok mid. Try mo siya. Ako buwap. Ito. Ayam. Ito. Wanak. Ito. Ito. Up. Tara. Par na. Akuan. DI. Up. Wanak. Combo up. Tara. Forward boy. Dalian nyo. Light speed nga. Wala na to. MP na to eh. Tara. 3, 2, 1. Tara push. Akuan. Wag. Wag mo na. MSA. Ito MP natin. May manggagaling sa likod, angat nyo. Tara, angatan. Iyayap. Dali. Combo up. 1. Up. 3 pa kayo ha. Squall mo. Pamana mo. Squall. 1 up. Iyayap. Combo up. Oh, nice. Good shit. Okay, apak left boy. Mid. Pasok mid. Patay ang mga bobo. Wala image. Labas na. Apakar. Ito, takso. Sarap na ito mga to. Kaya natin yan. Sige nga. 3, 2, 1. Pasok araw. Oh, tara, tagos. 1. Up. DI. Likod. DI. Up. Putang ina mo. Paano ko namatay? Labas na. Tangin ng buo. Ganun naman. Sayang. Apak left. Pasok left boy. Pasok na left. Takbo. 5. Left tayo. Okay, kumpas mo. Okay, pitik mo. Well, yan, magka-clashing yan. 3, 2, 1, balik. Push balik! Dali! 1. Up! Ito, macro. DI, up. Squall boy. Combo up. Macro right. 1, up. DI, up. Wag na, cancel boy. Balik. Oh, baka ako tirahin, mga bobo. Apak mid. Ano yung takusa boy? Sabi nyo. Wala. Apak left. Hindi sila pumapasok. Pasok nga left. Pasok left mo na. Tara. Ako hanap. Tira. DI up. Combo up. Tara. Push mid. Apa ka mid? Tuli, compress. Okay, diretso boy. Diretso na. 1. Pasok ka mid. Tara. Para tayo ba yan?
Sige, meron na yan. Magnetic ka, tara pa up. Pushar. Alatan nyo nga boy, baka may main Okay, push. Akuan. Walang flashing. 1, up. Ano yung flashing boy? DI, up. Balik nga. Ano yung flashing? Walang flashing, gagi. Baka nasa baba. Tara, baba tayo. Okay. Left. Okay, pitik mo. Compress. Magnetic ka. Tara. Pile tayo, boy. Hindi, ayun na. Flashing na. Dalian nyo. Left. Ito mga boy, 1 up. Sing. DI. Atras. Angat. Puta yun, may kalaban. 1 up. DI up. Boom. Combo up. Okay. Tara, 1 up. Ayun na. Tayo ka na, bulbul. Tara, labas tayo. Labas tayo. Nadali ba yung mga things? Kuha pa ako dun, 5. Left. Apakar. Dali. Ito na. 3, 2, 1. Pasok ar. Walang MH. CSU. Labas tayo, boy. Labas. Okay, apakar. Pasok ar. One up, ayun Sayang, di lumapag ng milliseconds. Apak mid. Middle. R. Wag mid. 3, 2, 1, pasok mid boy. Wala na yung match Mag-L na yun. Tara, gapang tayo. 1 up. Aquan. Hindi, ayun mga FPS. 1 up, ayun Tara mga boy. DI, likod, DI up. Likod. Ayun mo. Aquan. Acro, 1 up. DI up. Combo up. Gam squall. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. Dominaya. DI up. Wala na bawal. Kureto. MS mo. Para nakakaramdaman ng MP galing L. Let's go. Move. May squatter sila, diretso. Kulang pa sila. Push. Wag. Papasok yan dyan 6, 5. Takusa. 3, 2, 1. Tara push. Aquan. 1. Up. Ito mo na. Atras yan. Parati lang. Makara. Atras boy. Okay, balik na. Push na. Dali. 1. Tagad boy. Wag. Cancel. Putang ina. Suntukan dyan lahat. 1 up. Tama ka ba? Ako 1.
One. Game, apakael. Sayang. Tunto ka na doon lahat eh. Pasok L. Pasok L. Ako hanap. Eh. Hanap. Ito. DI pala dapat. Tara. Hindi namatay yung mga tokmal. Nakatingin ako sa ano. Hindi nyo tinuro. Push. Skating mo na. Dali. One up. Ito. Gago. DI up. Combo up. One boy. Wala. Win. Gagi. Ano nga eh. Skating. Konti lang din ang supremacy oh. Apak L. Pasok L boy, pasok L. Ano daw nangyari dyan? Ito ba kami? Kailangan dyan. Akuan. Up. Ito. Door. Biyaya. Ang ina mo. Combo. Tara. Push mid. Try. DI. Up. Ito. Rara. Dali boy. One up to. DI. Tara push. Wag. Angat nga. Okay, light speed. Atas na. MS mo. Tara. 3, 2, 1. Tara baba. Push baba. Dali. 5. Ito 5. Akuan. Up. Ito muna. Yan lang muna. Atras na boy. Atras na. Angat tayo. Tara push. Dito na makro. Tawid boy. Tangina in-ignore. Ayun oh. Okay, tapal lang. 3, 2, 1. Tara baba. Asa kayo? Gagi. Okay nang inang yawanap. Di ayap. Sayang, gagi. Ang dami nun. Nalikuran na yung ano. Sobrang dami nun. Yung sink. 3 lang kami nandun. Apa nga R, boy. Pasok R. Kompresa, dikit-dikit ah. Okay. Tara, dikutan nyo na. Tagal nyo kumilis. One up boy. Likod na. Di ayap. Etos mo na. Atras, lubog. Okay, balik. One up. Di ayap. Combo up. Push one. One tapos. One up. Di ayap. Gitnaan nyo na boy. Combo up. Atras. Balik one. Up. DI. Up. Oh, press boy. Ito. Ang ina isa lang napatay ko. Tatlo pala. Patay ba yan? Basta. May tayo. Apak mid. Hindi, apak mid. Pasok mid. Ibang natin. Flashing yan ha. Tara. One up to. Tara. Hindi matay cheater kasi yun eh. Tara ka tayo boy. Sige, diretso.
Compress. 3, 2, 1, push. Wala na magla-light speed. Ganyan boy. Yun o. 1, up, 2. Di, ayap. Combo up. Atras na, wag na. Cancel boy. Cancel. Putang ina, may na pala yun. Napatay niyo ba yung mga sync? Nakuha natin, no? Nakuha natin. Apak left. Left. Pasok left, boy. Pasok left. Okay. Ito lang, boy. Apat. Up. Dalawan. Apat na. Apak mid. Babawi. Apakara. Pasok car, boy. Pasok car. Tangina mo. Try isa. Ako, lakbay boy, lakbay. Right tayo, right. Oh, di puta ah. Angat. Siya. Tara. Atrasin nyo, gago. Uy, huwag niyo balagan. Ayan, yan. Okay, compress. Balik tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, tawid mo. Ating ko yan. Tangin na Nicole, nauuna ka pa. Tara. Press. 3, 2, 1, push, baba, skating. 1, up. Yeah, dito lang muna. Combo up. Wag na, cancel na. Atras boy, packet. Angat nyo boy. Nakabitaw ng view. Okay lang ina. Ito lang. Okay, miss mo. Wala pa sa TFS putang ina. Sayang. Naka-iw. Tara baba. 1, up to. Tara. Ay, putang ina mo. Huwag dyan. 1 up. Up. Labas na. Apak. R. Pasok R, boy. Pasok kay R. Wala pala tayo SU. 3 na lang. Pamig tayo, ah. Tara. Punta kay Tuli. Okay, diretso muna. Compress. 3, 2, 1, push. Makabay. Makro. Akwan. Pail na. Ali. 1. Up. Ito muna. Harap likod. Di ayap. Squall boy. Squall. 1. Up. Huwag na. Putang ino. Labas nyo. Apak left. Pasok left. Pasok left boy. Wait tayo. 1 up. Ready. Isa. Tara. Akwan, balik. 1 up. Ito muna. Ayap. Combo up. Squall nyo boy. Squall nyo. 1 up. Buhay tayo lahat ha. Ayap. Combo up. Squall boy. 1 up. Minea. Ayap. FS. Combo up. Tangina mo, bobo. Okay, pasok nyo Ken. Papawin natin. Pasok mo. Babawi oh. 5, 4,
Remi sa'yo. Remi sa'yo. Aquan. Up, exercise muna. Atras boy. Atras, may iyo. Okay, balik, DI. Up. Okay, pala, kahit may iyo. Atras mo na. Balik 1, up. Combo, up. Squall boy, DI. Up. 1, up. Right nyo. Atras, right. Okay, balik, DI. Balik. 1. Makro. Okay, 1, up. Kahit may iyo. DI. Up. Sabi mo. Kahit may iyo, pumalag na. Ano pa masasabi nyo? Baka may masabi pa kayo. Baka may masabi pa nga ni. Apakar. Ayaw na nila. Dali. Elsa. Tangina una. Apak mid. Naunahan tayo ng ano. NS. Pasok mid boy. Lubungin natin yan. Para tayo. Tara. Push. Okay, diretso boy. Ito na kami. Diretso boy. Ayun o. 1. Up. DI up. Combo up. Putang ina. Sayang, wala na. Apak left. Nakita nyo nasaan? Apak left. Mid. Okay, mid. Pasok mid. Ayan, nag-left na siya. Let's go! Ayun na, clashing to. 1. Up. Ay, cancel boy! Cancel! Gago! Cancel! Patakin na nyo! DI, up. Huwag na. Labas na. Apak left. Okay, wala MH. Pasok boy. Pasok tayo. 3, 2, dito lang ha. Aquan. Up. FS. DI. Tight lang boy. Dito atras boy. Atras yan. Lubog. 1 up. Ayun o. Ay putang ina. Matay. Tangin, tumutok ka kasi atras ka eh. Tuli eh. Tingnan mo, nanamay yung mga nasa likod. Bulbul. Walang SU, walang ano. Ano nangyari? Wag nabi yung atras boy. Atras kagi kahit all LR yun. Huwag mo na cancelin. Mananalo naman tayo dun eh. Apakara. Wala kasi tayong ano eh. SU, walang SU tsaka MH nun eh. Apakara boy, pasok ara. Ayun, baka magreklamo pa kayo. Chat mo, baka matalo pa kayo niyan ha. Ayun mo, chat mo. Chat mo siya. Pabihi tayo. Ayun, baka matalo pa kayo niyan ha. Labas tayo boy, labas. Hindi pumasok eh. Ito, L. Ali. Ito na, pasok L. 5, 4, 3, 2, 1. Ito na. Panap. Diyan. Panap. Okay. Pasok niyo.
Combo up. Okay, pasok niya boy. Aquan. Up. Uli. Combo. Atras. Combo up. Selfman boy. DI up. Labas na. Apakalip. Mid. Pasok mid boy. Pasok mid. Tara, left. Sabihan nyo. Okay. Makro ko, boy. Makro. Mid lang konti. Ardite, 1. Up. Tama, makro, boy. Yeah. Combo up. Hindi pa rin nakapatay ni squall ko na. Gago. Pa rin pumasok. Apak left. Pasok left, boy. Wala nga image, ha. Wala na, namatay na sila. Labas. Wala pa naman image, eh. Apak left. Apakar, boy. Pasok ar. Tapos muna. One up. Putang. Ayak. Wag na. Putang ina. Sayang. Ito pa. Apak mid boy. Mid. Pasok mid. Tugtok. Umras sa gitna. Right tayo, ha. Up DI. Up. Dalawa. Tagay na mo. Lumabas ng patay. Ang si Vintage, oh. Ay, misa. Wala na issue, ah. Tuli, nasa ikaw mag-drop tuli. 2 minutes. Drop ka issue, may issue ka dyan. Tara. Push. Ardite. Ako hanap. Putang ina na itong mga to. Ayap. Pag-walk. Boy. One up. Arya. DI up. Quality. Atras boy. Takbo. Okay, labasa. 1 minute. Apakar. Sa R yun, eh. R. Mel. Wag. Mid. Pasok mid. Pasok mid, boy. Pasok mid. Okay, babs ka na. Akong pupulot. Tara. Paar tayo. Krono nga. Dapat pala. Tara, krono ko, eh. Okay, akuan. Agad. Pan. Wag. Wag niyo. Takbo tayo. Nakakrono naman kayo. May pabulin niyo. Tangayin niyo. Nice win nga. Sa baba na sila. Baba. Putang ina mo, baba. Nahabol talaga tayo. Putang ina, gago. Oy, putang ina, burger. Tangin ng mga yung boboy, nahabol talaga tayo. Gagi, wala kang ticket, tagal defer ka. Bangiris.
Wala akong medal. Alright. 3515.